Komið þið saman blessu? Ég gaman að sjá ykkur og gaman að vera með henni í kvöld. Svolítið langt síðan maður spilaði síðast og hann kom að taka hérna bara hljómsveit með sér. Þetta hann Eysteinn, vinur minn á drömmur. Og Biggi Kára hérna á bassa. Pétur á gítarinn. Og Kristinn Einarsson eða Kane á píanóinu. Við ætlum að spila fyrir ykkur tvö lög. Þú maður taka eitt nýtt frumsami lag og svo eitt kofilag og þú maður byrja á lag sem er eftir mig og texti. Það heitir Við erum eitt. Er þið tilstrakar það?
Við erum allir í ballónum, áarmallóðum. Herði, það áttum við að spela okkur eitt lag sem heitir Bed of Roses, gjörðu svo. Just to see through.
Thank you.